Moin mitnanner. So, ik mutt dor henkieken. Dor. Na links mutt ik kieken. Wiel ik de Videos ja mit mien Handy opnehmen do. Un dat is irgendwie en bietje ungewohnt. Bi Instagram is dat nämlich immer so rum un denn fallt mi dat wat lichter, wiel de Kamera denn genau in Midde is. So. Un Instagram is ok genau dat Thema. Jasses, wat en Överleitung. Un ja, wat will ik jo seggen? Ik hebb mi so dacht, wiel en heel Bült gor keen Instagram hebben un sük dat ok neet vörhebben to maken, do ik nu eenfach de Videos, de ik op Instagram veröffentlichen do, ok hier op YouTube. Ik hebb dat al mal maakt, de hebben aver mi denn al schreven, oh, dat is ja blööd, wiel de Bildschirm denn ja immer so is un denn, ja, aver mi is opfallen, wenn man denn so Videos mit Handy kieken deit, denn is dat egal, of dat nu so is oder so opnahmen is, denn maakt de dat, glööv ik, automatisch irgendwie smaal. Blööd is dat denn natürlich, wenn man dat op Fernseh kieken deit. Aver ja, dat wull ik jo bloot even seggen. Un ik denk mal, ik laad disse Video al mal hooch. Denn hebben ji ja mal en bietje van mi, wo ik en bietje pröötjen do. Villicht gefallt jo dat. Un, oh ja, bi Instagram sünd de Videos meisttieden ok mit Untertitel. So kann natürlich jeder dat verstahn. Un ik hoop, ji hebben dor en bietje Freid an. Natürlich will ik ok versöken, dat ik mehr sükse Videos dor maken do as disse hier. Also, dat de Format so is un neet so. So, nu höör ik aver dormit op. Ik wünsch jo noch en mooi Freedag. Un dat is bi Instagram en platte Freedag. Van de annern, wat ik dor segg, kann ik leider neet, oder kann ik neet hoochladen. Dor mutt man sük weer so'n App runnerladen mit Bildschirm, irgendwat. Scheet mi doot, dat hebb ik letztens maakt. Ik bün dor ok neet mit torechtkamen, hebb ik dat Schiet foort weer löscht. So, nu aver tschüss.